croeso nôl. Wel, gobeithio'n wir eich bod chi'n mwynhau'r cystadlu hwyr yma ar nos Fercher fel hyn. Ond yw'r cystadlu gyda llaw heb ddod i ben eto. Mae yna ddau grŵp i berfformio yn yr ensemble lleisiol. Cystadleuaeth Eisteddfodau Cymru rhwng 10 a phan 6 ar 20 oed. Draw â ni felly i'r criw lleol o Langefni. Dyma Non, Erin a Manw. Erin a Manw. Dyfodd y